Eli nto, eli le nto le indikhumbuza utata, yazi. Kukhona imali zakatata ezisazophuma. Ngoku ke ndiyacinga uba ezi mali zakatata sizenza ntoni ngazo, nkosikazi? Hayibo, iimali zatata zantoni ngoku? Kaloku utata wayelijoni, nkosikazi, yeva. Okay. Ngoku ke kuzophuma iimali zakhe, ne? Okay. Ngoku ndiyacinga ukuba ezi mali zakhe ziyi-500 000. Sizenza ntoni ngazo, nkosikazi? Hayibo mnyeni wam, kaloku sizokwakhaya sizothenga nje into ezishotayo apha endlini. Enye imali etshiyekileyo senze sakhe noba yindlu. Ingako nje lokuthanda, nkosikazi. Yesi bendisacinga, ndisaphophela ukuba ndizenza ntoni ngale imali, ne? Ngoku ndikuthandela loo nto, nkosikazi, yeva. Okay. Ndiyakuthanda, nkosikazi, yeva. Ndiyakuthanda nawe. Oh, nkosikazi. Mandihambe, ngeke ndiyolungisela la umama intota, ngeke. Okay, uhambe ke wenzele umama iti, angalambi umama umeva. Okay. Usho, nkosikazi. Yho mama, into yokutya seyilungile. Kulungile mntanam, ndiyabonga. Ndingasabe ndilambile. Jonga mntanam, ndiyakuthanda ubona nje. Ndicela uzive usekhaya xa ulapha. Xa ulapha kum ufane nomntanam xa utshate nonyana wam. Ndiyabonga mama. Konyanzeleke ndihambe ndiyothenga isonka. Umntana sezobuya esikolweni. Wobuya ilambile, esi sonka sikhona sincinci. Kulungile mntanam, fanele ulambile namhlanje. Linde, ulinda kugqibela. Yho, nguwe kanti lona mngani. Mnganam, kunjani namhlanje? Ndiyaphila mngani. Uhleli kanjani emzini wakho? Yeyi wethu, kumnandi. Enye into ndicinga nje nokwakha. Ukwakha? Umzi wam. Ube mhle ngale ndlela ndicinga ngayo wethu. Oko wafika emzini wakho usafuna ukwakha umzi wakho nangoku, usemkhulu nje nangoku. Ye wethu, ndifuna kube ngathi kukwapresident wam. President, uzokwakha ngemali uzobuyithatha phi? Kaloku mnganam, iimali zikatata azikaphumi njengoba zelijoni, kuzophuma zona. Yini yoneyo mnganam? Yho mngani, ndoyika nokuyibiza. Ndoyika ukuyibiza, kukhohlakele kule mihla. Yi-500 000. 500 000? 500 000, andifuni nokuchaza. Mamela ke mnganam, uba bendinguwe imele wena uvule amehlo kuphela. Oomali mnganam isetyenziswe nguwe nendoda yakho kuphela. Wena icebo linye xa dibana nam kuphela. Simsuse umamazala espeyisini. Ndiyabonga ke qathikazi, ndizohamba ndifike. Ndenze njani mngani? Into esizoyenza inye, sizohamba siye egqirheni elilapha elalini. Igama lalo nguFulamfula. Iyeza lalo listrongo kakhulu. Imele mali isetyenziswe nini xa kuphela mnganam. Kulungile mngani, ndiyalibonga icebo lakho. Mna mandigoduke ndiyocela ukuya ekhaya. Sizodibana ke mngani pha apha endleleni. Sitsho sihambe. Yhu, awusakhathalanga mina. Kaloku usaphumelele, nkosikazi, right? Awusilungu. Yazi ndicinga nto? Ucinga ntoni, nkosikazi? Ndicinga ukuba abantu babone ekhaya, mfondini. Kunini ndabagqibela? Oh, sowukhumbile ekhaya kanye nokudala Yho, wazi apha kaze ndiyakhumbula. uphinde uye ekhaya, nkosikazi. Ewe, yho hayi. Hayi, ungahamba hamba uxelele umama ne. Okay. Uhambe kakuhle, nkosikazi, yeva. Uzobuya nini kodwa? Ndizobuya nje apha emalanga. Okay. Andizuhamba mpela, ndizobuya kwanamhlanje. Okay, kakungxaki nkosikazi. Uhambe kakuhle, nkosikazi, yeva. Okay. Okay ke, ndiyakuthanda yeva, nkosikazi. Ndiyakuthanda. Okay nkosikazi, uhambe kakuhle. Mama, ndiyazi ndiyobabona ekhaya mama. Hayibo! Kwakunini Leyo, ndabagqibela? fanuba. Kanti uzawubuya nini ngosana lwam? Hayi mama, ndizobuya kwayilapha emalanga mama, ndizohlala. Hayi, ndizawukhumbula ke mntanam, uyazi. Enkosi mama. Siyabonga. Myeni wam. Ewe. Sendihamba ke, umama uvumile. Hayi ke, kungcono xa evumile. Uhambe kakuhle, nkosikazi, uyeva? Usale kakuhle. Oh, nkosikazi, oh. Hayi, hambe kakuhle ne. Okay, bye bye ke, nkosikazi. Bye bye. Sokubona xa uzobuya, nkosikazi, uyeva? Ewe, nkosikazi. Yho mngani, sowufikile. Sendikhona mnganam. Yho, sandilindele apha. Yho, kulungile, Sihambe, singahamba. kudala ndikulindile. Siya ngaphi vele? Siya phaya. Unukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni nini? Ndifuna ukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni nini? Ndifuna ukwendele ejongweni nini mzala, mzala ngantoni nini? Yeyi, ndinexhala laloo nto mngani. Ingaske kungalunga nyhani. Hayi ke mngani, ndovele sukuye uba nexhala nje, uvele ukhululeke. Mna ndilivele kakuhle, akho nenye engaziphumelela. Yiyona nto ndiyinqwenelayo eyo mngani. Hayi ke, vele sihlale sisethembeni, masithule ke nawe kho. Ndifuna ukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni? Ndifuna ukwendele Ngubani lowo? Sithi makhosi, singangena? Ngenani ngaphathi, bantu bam. Oh. Isihlangu, isihlangu, bantu bam. Yho, siyaxolisa. Kunjani makhosi? Ubothi camagu, mntana. Oh, uxolo, camagu makhosi. Makhosi, ndinganceda ntoni, bantu bam? Size apha makhosi, sizofuna uncedo. Sinto esingayo apha yimali nje kuphela. Umamazala wamnganam lona ngumakoti, sifuna abhubhe ukuze imali zingene apha kuyo. Ungasinceda nje ngosinika umthi wobana abhubhe, angaphili. Makhosi, makhosi amakhulu, vumani bo, vumani bo, vumani bo. Mthetha nani ogatsheni idlovedle ekhaya inqabisela ubanlusi uboya benyatho obusungabongasungeki. Vumani bo makhosi. Uthi ntombam ufuna ndikuncede ngeyezo lokuba ukwazi ubulala umazala wakho for imali. Ewe makhosi, kunjani? Makhosi, ndithi ke ntombam uzofumana umthi, ntombam. Makhosi, makhosi amakhulu, makhosi amakhulu, wena ukhokho, wena umsuthu, ntangokhokho bethu mkhulu, ngicela nincede liyeza lisebenze. Makhosi, makhosi, vumani bo, vumani bo. Makhosi, thatha ke ntombam lo mthi lo. Ntombam, yabona lo mthi ntombam ndikunika wona, xa usebenzisa ntombam ndizawufuna ufake ekudleni okushushu okanye etini ntombam. Ungenzi nangephutha, uzawutshintsha wenze ezinye izinto ntombam. Lo mthi unzima kakhulu lo ntombam. Makhosi, makhosi, makhosi. Enkosi ke makhosi, sibongi. Hayi, hayi, hayi ntombam, iyeza libulelwa lungasebenzi. Oh, siyaxolisa makhosi. Makhosi. Mngani wam, masithembe uba kuzolunga konke besukuhambile. Yeyi mngani, yiloo nto nam ndiyinqwenelayo. Nam ke ndiyathemba ke mnganam, sesobonana ngelo xesha sesebenzisile. Kulungile mngani. Nkosikazi. Tata, bendicela uhambe uyotya mfana, ukutya sekulungile. Hayi bo, awusabulisi nokubulisa na? Yho, eyona nto Sokuhamba tata phambili, nkosikazi. sendixhinile. Ndixhinile uba ulambile yiyona Hayi nto bo, nkosikazi, kaloku kunini? Khawubulise, nkosikazi, hayi bo. Yho, uxolo, Nkosi. Oh, right, nkosikazi. Ndiyaphila, njani? Ndiyaphila. Uhambe njani phaa ekhaya? Hayi, ndihambe kakuhle. Okay, masambe sotya ke ngoku. Yho, hlala phantsi ke myeni. Okay, nkosikazi. Undiqale ngumama lo. Yho, ndiyabonga ntombazana. Yho, hayi mna, ithi inkosikazi, hayi. Ngiyibrange idrink ke. Ithi Okay, cela uhambe ama ndiyothatha idrinki igijima neglasi. Ze ndahamba bandla. Yaze yamnandi iti. Bekunjani ekhaya namntanam? Nantsi ke mama. Yho, inkosi ke mntanam. Ekhaya? Ewe, ekhaya bayaphila. Oh, hayi bayaphila mama. Awusamboni na uba uvuyile mama? Uncumo analo nje namhlanje iyatsho uba bekumnandi ekhaya. Yho, usothi bekumnandi nyhani. Yho, hayi, uphilile umkhosi. Uyaphila mama. Ntoni na? Eh mama, Hayi, ingxaki ithi kudala ndiyirhalela. sozenze into abantu base-TV naba bavele baphunga itiye yodwa ingenasonka. Hayi bo, ndihluthi. Hayi ngeke, andiyiboni le nto yakho. Uthini ungazi kwezi ntsuku? Ndiyadla nje mntanam. Utya kancinci le tiye yodwa ingenasonka, ingenasonka sowuzolala ngayo. Ndihluthi Hayi nje, mama, ndiye ndatya. Wait ngeke. Hayi ke mama, hayi ngeke. Usuke yenze into yase-TV. Abe-TV bayenza kanje. Benzani? Bheka, ubheka kugethi lo wenzani bana mntanam? Yho. Hayi abafuni kwakutya abantu bekhaya. Hayi. Makhulu, makhulu kwenzekani? Ndiyafa mntanam. Makhulu. Yho, nceda biza utata wakho nomama wakho, nceda mntanam. Yho. Tata, umakhulu uyafa. Tata, tata, tata. Nkosi yam. Ngena. Yho, sawuphila. Ndiyaphila, njani mntanam? Ndiyaphila. Bendithi mandizova into yethu ihamba kanjani. Yho, ndikuxelele. Usesibhedlela ngoku. Utsho kanje? Ulele esibhedlela phezulu. Udibekile, ndiyakuthembisa ngazubuya wena, ndilindele ibhokisi kuphela into. Yeyi, ndingavuya uba kunganjalo wethu. Undimeme emngcwabeni ke. Hayi sisi, ndiyokumema. Ungandibali Endinedrinki futhi kaloku. nedrinki. Idrinki yeyakho sisi. Kulungile mntanam, bendizova nje kuphela, kulungile. Ndiyabulela mngani ngecebo lakho. Wandicela. Undazise nedate. Akukho nto singakwenzela yona na apha Yho, ekhaya? mntanam, ungandinceda, ndinganceda ngokudla kuphela ndawo ugqibane ukudla kwam mntanam. Oh, okay, awuthi ndiyoshopha endlini azokuphakela ukutya ne. Nxafu nxafu yani yona le ndiphela kwasasibhedlele Oh, kaloku. okay, hayi, ndiyabuya mama ne. Okay ke sana lwam. Nkosikazi, umama uthi le nto zocela umenzele ukutya phaa, ulambile umama ne. Okay, Yeva. ndizomenzela. Umama ndizomphinda ngeke ndikwazi ukuba nje ndimyeke nje aphile athathe imali. Hayi suka, asoze ndiyenze loo nto. Imali nam ndiyayidinga kaloku. Tyhini, kutheni ngoku uzodlala umakhehlekazi? Hayi, andiyenzi loo nto. Makadle ukudla okwafeqha yena.